Líder rezisténsia sira sei kontinua ukun, tanba líder jerasaun foun seidauk hetan konfiansa husi públiku. Iha fulan Agostu tinan 2010, líder rezisténsia no líder jerasaun foun balu halo konseitu no kompromisu ida iha Maubisse, ne'ebé koñesidu ho Deklarasaun Maubisse, kona-ba tranzisaun podér ba jerasaun foun sira, maibé to'o ohin loron tinan 20 liu Timor-Leste ukun an seidauk totalmente fó podér ba jerasaun foun sira. Nune'e, liuhusi programa Mídia Press, kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, tranzisaun podér ba jerasaun foun ka tranzisaun jerasionál entrega ona iha inísiu Timor-Leste restaura nia independénsia, ho inklina jerasaun foun sira iha governu no Parlamentu Nasionál. Maibé líder jerasaun foun sira ladún aproveita di'ak hodi aprende husi jerasaun 75 sira, nune'e to'o ohin loron públiku seidauk fó konfiansa tomak ba jerasaun foun liuhusi dalan demokrasia hodi bele ukun. Ita hotu-hotu rona ba beibeik tranzisaun jerasionál, jerasionál. Maibé ita hotu-hotu haluha, ou parese ke haluha, ou parese ita hela iha mundu seluk, ou faktus realidade seluk. Sé maka iha Parlamentu iha 2002? La iha elementu ida, deputadu ida ke mai husi jerasaun 75. Besik sira hotu-hotu jerasaun joven liu, la'ós ami-nia jerasaun. Imi haree ba, haree didi'ak be naran, sé mak iha ne'ebá ne'e. Haree didi'ak primeiru governu konstitusionál. Jerasaun 75 na'in hira mak iha ne'ebá? Doutór Mari Alkatiri, ha'u rasik, Doutór Roque Rodrigues, bele hatete, jerasaun ne'ebá. I sé tan? Rogério Lobato. Mak ne'e, na'in haat, na'in lima de'it iha governu 2002. Mas rona beibeik, atu handover, handover oinsá? Handover ne'e hahú kedas ona 2002. Problema boot ba telespetadór sira, ba amá, apá, se be tuur iha ne'e, ne'e hatete. Problema mak ida-ne'e. To'o ohin, hahú 2002 to'o ohin, seidauk iha líder ida, jerasaun foun, ne'ebé kapta imajinasaun nasionál, ne'ebé hetan, fó inspirasaun maka'as ba jerasaun foun. La iha ida. Iha líder balun di'ak, Fernando Lasama Araújo. Maibé ó haree líder ne'e nia impaktu oinsá? Liuhusi eleisaun. Fó hanoin fali katak hahú kedan husi tinan 2002 to'o ohin loron, Prezidente Repúblika sei okupa hotu husi líder rezisténsia sira, enkuantu líder jerasaun foun sira seidauk, tanba lakon kompete ho jerasaun antigu sira iha eleisaun. Aleinde ne'e, ba kargu Primeiru-Ministru mós sei okupa maioria husi jerasaun antigu, enkuantu ba kargu Prezidente Parlamentu Nasionál no Tribunál Rekursu okupa ona husi jerasaun foun. Agostinho da Costa, Dert Ximenes, GMN.